Amito kwanyo kare me pwoyo luwer ducu me bino pi jami ma kwako komgi. Eni ka onongo aneno obed ni nyom pa lawer mo acel mulwongo kacokke-ni onongo pe gupong kuman ki luwer. Dano kara lworo to malit. Wupwoyo bino. An gin ma amito wacone i iwu en wunge ni, wan weng watye atematema pa Catan. Leb Acholi waco ka maleng ni, ma kimako-ni pe tero ni en keken. Wan luwer ma kany wangeyo maber ngo ma wan watimo i te ceng kany wangeyo maber adada. Gin okeli kanyi either ibino ka witnessing latyet lawoti onyo cwinyi leng nyingi leng ma pe giri irwako cingi i lok ot jok mo keken onyo ibino ki tyen lok ni nying luwer myero pe oballe giying yo ango muwek ngo ki solving kwede lok eni. Wan opwoyo binowu. Ka i kom lok ada, lamego-ni otimo bal, dok an alego wun luwer mo ma gua ka lok malo kany, an mwakana dong dit i wer, mukene dit nono i nyima, an arii i wer dong laro pyeraryo cok mwaka. Co ka ibino kany, pe iwek lebi obed acer ni larok-ki bino kany ka ngo, tye ka tyetowa pingo? Pien cik me Uganda cimo ni ngat mo keken anywali me Uganda tye ki kero ki twero me bedo i twok Uganda ka mo keken wa labongo dic onyo adegadega mo ka timo gin ma ngo maber. Ento eni dong wanongo ni tye ka timo gin marac. Lega ma nongo an alegowu kwede, lapeny ma dong wucit kwede nyo bot Rwot Acana adiki, wucit ka niang tyen yiko cel-li enoni, pi dyang ma dong, pi wi dyel ma dong otopo-ni. Wi dyel ka otopo ki cel-li i doge, ibito kece pe ibito? En lapeny ma myero wucit wupeny ngo? Wucit wupeny Rwot. Wek gigonyiwu tyene. Ca mukene mogo nongo bene ticce pe. Trauma mo mere ma kiketo i wiwu wek mere cwinyi obed lwor ni dong ibito. Ka calo an mere jok okwera wa con, yub mo keken ma jo ma gitiyo i jok giyubo, akeng cenane jwi, wa cel, wa nyinga bene pe kato iye. So ka iye bene ni jok peke i wi lobo-ni, komi myel pingo? Aya, ineno wee lokke cik pa jok, kadi icito i polic, awinyo jo mukene anen gidange ni, Pingo kigonyo Maria? Ada, evident pa jok wek kitwe ngati moni we nongo ongolo ngut dano ma kinongo ka ngolone. Gin-ni jo ma tyeko lokki maber en aye ker kalkwaro ma kite bocmic ka inen ci kwene kono. Ladit, diki-ni alegi ni idor dano me cito i ker kalkwaro. That's the only option ma wek wan ngo wa o i pene onyo i tere i lwit lok eni-ni. Ker kalkwaro aye obu ngo? Ber ryamo ne ni wan luwer dong wacito wacako coro Maria eni aa o teny lobo Acholi teny popo lar gi. Wan waromo impeaching en gire ni ociti but ka cik pe okwanyo action moni ni popo lare. Pi in dong i kom bedo tam dong pi werni ka calo an I kare ma kicako lok pa gini eno dong abedo dwe acel ma pe anongo wa kontrak mo, gwok onongo cella tye i dog dyang. En aye lworo ma onongo luwer tye kwede ni kare ma kigolo cal awobi maka ni atuko nongo kontrak cut kombeddi atye i studio. So en aye lworo ma lawer moni myero obed kwede ni pingo pe anongo deal. Nen calo yiko yiko wi dyang ki cella iye ni En aye tye ka kelo lok. Co wucit i ker kalkwaro, wucit wuniang maber, wek ka wuromo gonyo en omedde ki tim bwolone-ni i lobo ka mukene ka ma pud wudak iye-ni, wucit wumedde kwede kwede kunnu. Pien tyet bene awinyo ajoki gicone i lobo Uganda ma gitye ki catifiket me tyet ma meggi ma cik ye ni gin otyet gigi. Co gin otim gin ma gin mito timone but giwek wan luwer wabed i kuc. Ngat man ngeyo kit ma en edonyo kwede i wer ki pekone ki canne onyo ki lonyone. Watye ki famili mukene ma lunyodigi peke, luwer mukene enini mukene wa lanyodine mo keken pe ento kwo en ki werne eno. Ka in iketo cwinyi i kom lawer onyo latin pa ngati moni ce ci nongo peko, Lubanga pe omiyi gum wa i wi polo. An apwoyo matek. An a wod mogi aa gira ki amworo na ne owinyo ki waco ca ni wailo cingwa kiti be pud pe kicimowa. Ci an apwoyo matek tutwal. Boswick omedde ki ngo ma wutye ka timone, I don't know, team ma wun wuyero gi ni, wuyer jo ma loko lok matego. Pe wuyer jo ma maro nwoyo lok anwoya ca ducu konye peke. Gin mo ka dong giwaco dong wuwek obedi. Man man wun wucako tito lok ko dong nane dano omiyo tamgi ma giolo aola. Ci Prisca dong otito loko weng jo mukene dok pud oa myero inwo dok wek dong wunge ni en bene ebedo i dye kal kunu. It's not normal. Apwoyo.